Ағылшынша оқып үйрену. Бірінші сабақ әліппе. Ағылшын тілі әліппесінде 26 әріп бар. Сол әріптерді көріп шығайық. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. ABC әнімен тағы қайталап шығайық. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs, 26 letters from A to Z. Бұл ән арқылы ағылшын тілі әліппесін тезірек жаттауға болады. Видеомыз ұнаған болса, лүпіл басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар.